Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai, louwe lalar. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 31 tarík Julai 2024, buidbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duniyar mazé maincólla bicí dhoilla hótara cis asé dé, éçe bútore beggúnottú aró dhoóñr hótara cis óiye dé tuáñr gobdar fuañijja, motolob tuáñr fuañijja, tuáñr apna, tuáñr koum, tuáñr gobdar óiye dé óile duniyar mazé honó e thaim foijjonto hórai nofaré, héndilla hótara. Híyattu aró areggúa bicí hótara manúic, zibá tuáñr loiyó fuañijja, tuáñr ducmon loiyó fuañijja. E hotá iín duniyar boro boro kaid ókkole misal, road map hísabe duniyar Islamolla, musolmanolla hoói di giyíl, mogor iínor asór ehón dahá zar. Zendilla onorá añára Ruáingar somajor bútore aksoriyot Ruáingar borbadir sóbob óiye dé e duwá manúic, zendilla duniyar mazé misal. Ar aijjar din ibá duniyar tamam ummote muslimalla boro perecanir din. Ar uggúa ummote muslimar bútottu boro kaid Islamor musolmanor aijja hárái felaiyé. Yián boro afsus. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Híbare Allataala Jannatul Firdausul Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar híbar nozoriyat, híbar mehénnot duniyar mazé kiyamot aifán foijjonto baki tákouk, ojud tákouk. Duniyar mazé gom adde hóraf sóbut óite hámaha mora fore, mora fore diyó ducmonor hátot, kaferor hátot, gobdaror hátot. Híya baade ehsas óde duniyai walattú manúic íba honnúa de híyan, ar manúic íbar kimot hoddúr de híyan. Duniyar mazé sirif afsussán baki táke dé. Héndilla onorára Ruáingar somajor bútore yó aksoriyot uwát asé, gelde 70-80 bosór lotiyaré 1947ot Borma azad óiye loti Arkanor azadilla, Ruáinga koumor hókolla Ruáinga ókkole kucíc goijjé, jan kurban diyé, mehénnot goijjé báiffe, mogor beggúlunore kamiyab óito nóde dé, e ódode zalem koumi gobdar ókkole. Ehóno híinor nati futiyain duniyar ojudor mazé asé. 2016 9 Októbor Arkanor inkilab baade lotiyaré tamam zalem ókkol, koumi gobdar ókkol beggúlun ekkattha ói giyé goi. Ekzon ek decót, arekzon arek decót, arekzon Bormat, arekzon Bangladecót táileyó, mogor afosor mazé beggúlun juri giyé goi. Arkanor azadi, Ruáinga koumor hókor inkilabore borbad goríbolla aijja 2024 aái foóñiccé gái. Gelde 8 bosóror bútore e zalem koumi gobdar ókkolor mehénnot endilla gorí goijjé dé, duniyar mazé endilla ekkán ham nái ziyán nógoré, duniyar mazé endilla ekkán hotá nái ziyán nóhoó. Duniyar mazé endilla ekkán zalemi nái, endilla ekkán munafiki beimani nái, ziyán gorí nósa, yar baade yó duniyar muntu notija. Ehónor douror mazé sirif ekkán ham gorédde, Arkanor azadi, Ruáinga koumor hók soóiya, hók magoiya, hók loóiya, hókolla kessú goróiya, iín beggúlunor ojud duniyattú fúrai felaibólla tarár ahéri micin. Kucíc gorár mazé foittó din kamiyab ór, foittó din gorédde munafiki, gorédde borbadi, gorédde zulumor notija sirif 1 paresén foijjonto Ruáinga koumor muúntu, duniyar muúntu aiyédde, aró 99 paresén bútore cupaiya. Endilla goríyaré mehénnot gorér, endilla gorí rait din ekkattha gorí kucíc gorér, mehénnot gorér. Hé kucíc, hé mehénnot yían nizor azadilla ar koumor hókolla goittó bóli Arkan baade fura Borma foijjonto e Ruáinga zatir koumi gobdaror dhai ókkole gorér. Duniyar mazé ekkán misal kaim óiye dé, Arkanor azadilla, Arkanor Ruáinga koumor hókolla mehénnot gorédde, inkilabor dhaiyor bodnami manúic uine gorér, ziínor izzot ehéteram duniyar muúntu bazaror mazé nilam ói giyé goi, manúic íine gorédde. Yar baade aijjar zoruri hóbor óiye dé, goto hailla lotiyaré lagatar Mongdu thoónot ar thoónor atarafor mazé militari adde Mog bagir dormiyanor mazé mukabela jari asé sairó dháhottú. Raitor 3 baze fán foijjonto militari kaunsil hókumote ottú helikoptar jet loiyaré zaga zaga bumbari ókkol goijjé. Híyar age Házoinna fán foijjonto Mongdur toónor sairó dhákottú Mog bagiye toónot gólibolla dhoron hámla ókkol goijjé, ze hámlar mazé takriban sair zon foijjonto Ruáingga ókkol Mongdur Rekuanga Nuafarat tin zon cóhid ói giyé goi, aró fañs zon bári zohóm óiye. Héndilla aró oinno oinno zagar mazé yó bout zon cóhid óiye dé asé, ar bicí bicí duk faiyé dé, zohóm óiye dé asé. Yar baade aijja biínnalóti yó lagatar Mog bagiye Mongdur toónor bútore ar toónor atarafot Cuezar héçe dhákottú, Sair Mailor héçe dhákottú, Nolboinnar héçe dhákottú dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorát accíl. Ar goto raitta adde dinor mazé hámla goijjé dé héçe hodún Ruáingga zane nuksan óiye, yían ehón foijjonto tofsil faa no zadde, sirif intanet komzur, yar baade hóbor battiri dite muckil ói giyé goi, beca beci zodder, endilla zodder dé zendilla fara góroti tamam zaga dhufi giyé goi, héndilla halotor mazé. Ar Ruáingga ókkol uáicca tiricca endilla dukkót fori giyé goi, endilla búka fiyasa halot ói giyé goi dé, foittó din manúic ókkol háilo no fari morer. Ar dhákottú zalem terrorist Mog bagiye hondilla gorí zulum gorér, Ruáingga ókkolore target gorí gorí zaga zaga fara fara, sirif Ruáingga zane nuksan ó fal, ar Ruáingga ókkol ehón góttu begór óon foijjonto sirif Mog bagir zulum. Military Council hókumote gelde 70 75 bosór fán gorí aiccé dé zulumore Mog bagiye sirif ek bosór hoyek macor bútore goríyaré yáttu aró bicí Ruáingga ókkolore tobah borbad gorí felaiyé. Zane óiti, male óiti, tamam cis beggúlun duniyar mazé ekkán misal kaim goijjé fúañti fúañti. Ruáingga koumor zubanottú uán niyalaiyé, Bormar hókumot, Borma koum lakó gunná behétor accíl e Mog iínottú aró hén hoói. Zendilla Bangladecót 1 miliyonor uore 2017 mazé Ruáingga ókkole híjrot gorí 8 bosóror bútore zubanottú uán niyalaiyé Mog Borma bicí behétor accíl. Héndilla homaz kom Ruáingga koumor nosólor bútottu Allaye zodi toufik de dé óile endilla eggúa nosól aibóu, zibáye e tamam cis iín beggúlun road map hísafe ham gorí zai faribóu, ar dekíbou tarálla ekkán boro nozoriya bonibóu. Duniyar mazé ekkán 1445 bosór háyat faiyé dé endilla ekkán dolil asé dé, dolil híyan óiye dé, uggúa koum honódin azad nóoibóu, zedún mehénnot goríbou goróggoi borbad ói zaibói, ze koumor bútore uggúa dalal munafek koumi gobdar táke. Hé córotiyan yían Ruáingga koumor bútore zodi amól gorá foredde óile, yá noóile beggúlunottu mori zoi foribóu, yá noóile beggúlunottu toba goríyaré tosdik gorá foribóu. Ehón solodde hálot hísafe Arkanor Ruáingga koumor bútore tinnúa manúic kamiyab asé. Foóila lombor zibá aijjó foida nóoiye íba, dusára lombor zibá Arkanottú baár decót giyé goi íba, tin lomboror mazé zibá duniyaittú giyé goi íba. E tinnúa manúic baade bakigín beggúlun dukkót, perecanot, ocantir mazé. Duniyair mazé ekkán dolil asé dé. Taarif hoóde yían tuñí hámica gorát tágo. Taarif gorónor mazé bicí dhoilla faida ókkol asé, mogor ekkán cis kéyal goríba dé, bodnam goríbar cót bicí báfi sindi goríyo. Bodnamor zoriya ducmon, fitna, somajor bútore dhoilla bodhoilla kotole am ókkol boçí za dé, ziyán hás gorí gelde 8 bosóror bútore yián óibolla bóliyaré hodún boro boro zalem koumi gobdar ókkole endilla gorí mehénnot goijjé dé, mehénnot yían cúpaiya hoó bosór gorí baade zahér goríyaré goijjé dé, 2023 18 tarík januarir 9 maillen zero pointottú cúru goijjé dé, aijja 2024 takriban 7 mac. Der bosór óigiyoi goi, 2 bosór hañsar gái. Der bosóror bútore Ruáingga koumor taarikor mazé endilla nuksani, endilla borbadi, endilla tobáyi Ruáingga koumor foidaic lotiyaré taarikor mazé nóo de híyan gelde der bosóror bútore e zalem koumi gobdar ókkole goijjé. Mogor honó Ruáinggattú ek fuçi kualor sam foijjonto fíça nó, ehsas nó. Subhánallah. Duniyair mazé ekkán amol asé dé, tuáñr niyot zodi sáf óiye dé óile, tuñí ziyán goríba goríba, foóila kamiyab noóileyó mehénnot goittí goittí kamiyabit foóñse. Zodi tuáñr niyot hóraf óiye dé óile, zettór bajet óibo goi, zendilla taakot táibo tók goi, tuñí zendilla foicáwala óiba ó goi, fottí ekkán hamor mazé borbad ói zaiba goi dé. Ar fottí Ruáingga koumor partir borbadir sobob óindilla, parti bandíbar cót niyot hóraf ódde íba hoddin zaiyaré borbad ói zagói. Ar ze partir buniyadot niyot sáf, Allaye íbaré hefazot goré ducmonottú óti tamam cizottú. Dekór asór fúnoiya bái boinnán beggúnoré assalamu alaikum.